Gesetz ist wach fir iech gestärkt bidden. Dësen Aarmen no denge gëttleche Schätz, dësen Duuschteregen op Sprangbuer vum éiwege Liewen, dëse Kranken no der Heelung verlangeren, déi s du him versprach hues duerch deng Onendlech Gnod, déi s du fir deng auserwielt Dénger bestëmmt hues, an dengem Kinnekräich do uewen, o Här, ech hu keen, dee mir hëlleft, ausser dir, keen ënner Daach, ausser dir, keen, dee mech ënnerstëtzt, ausser dir. Steh mir bei mat dengen Engelen, fir dein hellegen Doft ze verbreeden an deng Lehr iwwerall bei de Beschte vun dengem Vollek bekannt ze maachen. O mein Här, mach, dass ech vun allem ausser dir lassgeléist sinn, dass ech mech um Som vun denger Guttheet unhalen, dass ech mech voll a ganz dengem Glawen higinn, fest a staark an denger Léift bleiwen an dat befollegen, wat s du an dengem Buch virgeschriwwen hues. Du bass wierklech de Staarken, de Gewaltegen, den Allmächtegen. Du bass wierklech de Staarken, de Gewaltegen, den Allmächtegen, dass ech mech um Som vun denger Guttheet unhalen, dass ech mech voll a ganz dengem Glawen higinn, fest a staark an denger Léift bleiwen an dat befollegen, wat s du an dengem Buch virgeschriwwen hues. Du bass wierklech de Staarken, de Gewaltegen, den Allmächtegen.